Wel, cwli dwi am ei wneud, wel, saws ffrwythau beth bynnag, i fynd hefo'r hufen iâ basil 'ma, neu Brenhinllys, oherwydd dwi'n clywed bod Meinir yn hoff iawn ohono fo. Gan bod ni'n dod yma i Bontatŵr, o'n i'n meddwl sy'n ni'n creu yr hufen iâ hyfryd 'ma, sydd mor hawdd i chi wneud adre. Chw bod chi angen ychydig o Brenhinllys o'r ardd, i gymysgu fo hefo chydig o siwgr, mascarpone a iogwrt naturiol. I roed yn rhewgell a'i droio hefo fforc bob rhyw 2 awr. Ond y saws ydi gwir flas yr haf i mi, ac mae o'n hawdd iawn i'w wneud. Ar ôl golchi'r mafon, dwi'n ei rhoi nhw yn y sosban efo mymryn o ddŵr a jyst digon o siwgr i orchuddio'r ffrwythau. Wedyn mae angen gadael i'r gymysgedd fyd-ferwi am ychydig funudau, nes fydd y siwgr i gyd wedi toddi. O, 'na ni wan, mae o'n cychwyn berwi a mae o yn, fel sy'ch chi'n disgwyl, arogli yn hyfryd. Mae hwnna'n edrych yn barod wan. A chwbl dwi angen nesa ydy'r teclyn bach yma, sef y stwnsiwr. A'r rheswm dwi'n defnyddio stwnsiwr ydy dwi'm isio cael gwared ar yr hade, dwi isio fo edrych fel ffrwythau go iawn. So ni'n rhoid o mewn prosesydd bwyd, so hynny'n i'w dorri o fyny yn rhy fan. Waw! Sbïwch ar hwnna.